Bydd y cyfarfod yma yn cael ei recordio ar gyfer cofnodion ac efallai ei ddarlledu ar-lein yn hwyrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr. Iawn, diolch yn fawr. Gawn ni gychwyn felly cael. Iawn, Genwen, diolch yn iawn. Croesawu chi i gyd yma. Oes e ymddiheuriadau, Anwen? Mae Mrs Sarah Hatton yn absennol, ond diolch yn fai yn ei hyd. Dwi'n mynd i recordio fel yn absennol. Mae wedi newid planiau i fynd ar hyfforddiant mai. A wedyn mae wedi cael clash. Ond mae Elfed newydd gyrraedd. A hefyd mae Gethin Glyn wedi ymddiheuro. A dyna ni, ia? A Tim Jones hefyd. Tim Jones. Ia, Tim Jones. Iawn, diolch yn fawr. Datgan diddordeb rywun? Iawn, os yna neb. Felly awn ni ymlaen i'r cofnodion. Anwen? Ia. Gai fan gen i wan, tro blaen pan oedd cais Bryn Derw Tol Sarna, mi ar i mi ddatgan diddordeb fel clarc cyngor cymuned. Dwi'n garo datgan eto heddiw, rhy fath, i fod yn gyson. Iwan. Ie, dwi'n meddwl bod yr ffaith bod chi yn glarc ar y cyngor cymuned, a chi wedi dod i benderfyniad neu barn ar y mater yna, jyst i clywed y dyfodol. Na, just... Ie, does yma angen datgan felly yn y marn ni. O, na fo, iawn, diolch yn fawr i chi. Iawn, diolch yn fawr. Is rhywun arall? Oce, awn ni y cofnodion felly. Ti'n beth yn codi o'r cofnodion? Neu ydyn nhw'n gywir i gychwyn? Rwy'n yn cytuno bod nhw'n gywir? Secretary yn llaw i fyny. Owain? Ia, dwi'n yn gwybod os da chi'n trin yr atodlen o'r rhan o'r cofnodion, dwi'n cymryd bod chi, ond dan eitem 6, eitem 6.1, sef y drafodaeth ar cais cynllunio nyth Robin. Dim o'r mater o gywirdeb, ond o ran cyflawnder y sgini lly. Ar waelod tudalen 4, mae yna brawddeg yn dechrau anerchod Dewi Owen y Pwyllgor Cynllunio Mynediad. Dio ddim yn glir o fyna ar bas ail mae o'n siarad. Chi'n gofio'r protocol, mae gynnon ni un siaradwr o blaid ac un siaradwr yn erbyn ac un siaradwr o'r cyngor cymuned. Ond ydy o, tegwch, di o'n gwneud hynna'n glir be di rôl Dewi Owen yn y cyswllt hwn. Yr ail un oedd, mi fu yna drafodaeth ar ddiwedd yr eitem yna ynglyn ag cael darllediadau byw, a dydy hwnna ddim wedi adlewyrchu yn yr cyfnodion, ac dwi'n meddwl i Iwan gynnig os o'n edrych yn mewn i'r mater o ran ymarferoldeb darlledu byw. Mae gen i 2 fater yn codi wedyn os gai ddod yn ôl ar ôl chi fabwysiadu nhw. Iawn, mae yna tebion i'w rhai felly'n does ynglyn â anerchiad Dewi Owen. Rai bosib ddod fewn ar y pwynt cyntaf, Elwyn. Dwi'n meddwl mi oedd yna pyn bach o ddryswch wrth edrych yn ôl ar y pwyllgor yna. Gafodd Dewi i dderbyn i anerch y pwyllgor yn ei rôl fel cynghorydd cymuned, ond dwi'n meddwl roedd fel unigolyn preifat. Felly, os oedd o yn siarad fel unigolyn preifat, dylse fo ddim wedi cael yr hawl i anerch y pwyllgor yn y lle cyntaf. Oherwydd oedd yr ymgeisydd wedi siarad o blaid y cais, felly oedd yna un yn siarad o blaid y cais yn barod. Felly, yn amlwg, mae yna wers i ni ddysgu fanna o ran gwneud yn siŵr os mae yna cynghorydd cymuned yn gofyn i siarad, da ni'n gwneud siŵr ydy o'n siarad o ran y cyngor cymuned neu yn siarad fel unigolyn preifat. A dwi'n meddwl yn sgil hynna hefyd, mae o'n amserol, dwi'n meddwl bosib i ddod ar protocol siarad i'r pwyllgor, gerbron y pwyllgor, unwaith eto, jyst i ni bosib adolygu fo ac i'w fabwysiadu fe ati, neu siw bod pawb yn hapus ac yn dall y drefn. Iawn, diolch yn fawr. Mi ddoi mewn ar yr ail bwynt, sef
Dwi'n meddwl, efo'r cofnodion, crynodeb ydi wrth gwrs o'r drafodaeth, a doedd o ddim wrach yn rhan o'r drafodaeth ynglyn â'r penderfyniad ei hun. Felly, a dyna pam bod o ddim wedi cael ei gynnwys yn y cofnodion. Ond mi fedra i ddiweddaru Owain ar y sefyllfa efo gwedda'r lledu. Sefyllfa di, mae gen ni drwydded efo'r system Zoom sydd yn galluogi ni gael cyfanswm hyd at 100 o bobl. Felly, o ystyried bod na angen, da ni'n meddwl rhwng 35 a 40 o lefydd angen ar gyfer aelodau, swyddogion ac yn y blaen. Da ni'n rhagweld fydda ni gynnig cynulleidfa o gwmpas 60 i 65 o bobl. Da ni wedi rhedeg test ar y system yma, gael ei weld yn gweithio'n dda, ond da ni eisiau treial efo unwaith eto cyn symud ymlaen yn fyw efo'r system efo cyfieithu yn gweithio'n llawn i sicrhau bod na ddim problemau ar hynna. Mi fydd angen cofrestru, felly fydd o ddim o bobl jyst yn gallu troi fyny. A mae hynny oherwydd yr cap sydd gen ni o 100 efo'r trwydded. Os ti'n dod yn amlwg bod yr galw'n llawer iawn mwy na 100 ar gyfer bob un cyfarfod, mae yna fodd, dwi'n credu, am ffi ychwanegol ymestyn hynna. Ond wrth gwrs mi fasa gweddill yr gynulleidfa'n medru dal i fyny efo beth sydd yn digwydd, beth bynnag. Dwi edrych ar yr darllediad sydd yn mynd allan chydig ddyddiau wedyn. Felly dyna di'r yn gryno di'r diweddariad sydd gennym ni ar sut da ni'n mynd ymlaen. A da ni'n gobeithio fydda ni'n gallu symud ymlaen yn fyw yn y dyfodol agos. Iawn, diolch yn fawr iawn, Iwan. Owain, sdyn ôl? Na, dwi'n ddigon hapus efo'r eglur hawn hynny, lle. Dwi'n yn gwybod ydy, os angen neu cofnod ffurfiol bod ni yn derbyn, bod ni yn symud ymlaen i wedda'r llediau cyn gyntaf y posib. A bwrw bod hynny'n derbyniol, lle. Does da chi eisiau neu hwnna fel mater yn codi, da ni ar y cywirdeb ar hyn o bryd, wrth gwrs. Iawn. Edrych ar y rheolau. Mi ar i John o grymu fan ar rwan bod ni'n ail edrych ar hein. Gael bwyllgor o sylw dod felly. I'r pwyllgor gynllunio fysa'r protocol yn. Ie, mae'r protocol, dwi wedi cael golwg arno fel un, dwi'n siŵr, na ni gobeithio dod efo at pwyllgor sydd ar ddiwedd mis Mehefin, dwi'n meddwl, di'r pwyllgor nesaf i'w adolygu. Iawn, diolch yn fawr. Reit, symud arall, sgodi'r beth o'r cofnodion? Ne, ti'n rwy'n cynnig bod yn gywir rwan ta. Edgar? Cynnig bod yn gywir. Wen, Eilio? Na eilio gyda'r chwynegiadau yna, ia. Diolch yn fawr iawn. Ti'n rwy'n eisiau godi beth arall o'r cofnodion? Gai godi materion ar yr eitem yna eto, os gwelwch yn dda. Iawn, oce. Ia, dwi wedi ail-edrych ar y gwedda'r llediad sydd ar yn gwefan i bellach, wrth gwrs. Ac yna dau beth oedd yn chosi chydig bach o bryder i mi. Wrth gyflwyno'r eitem yma, fe sonwyd bod y cynghorydd John Pugh Roberts yn siarad ar ran yr aelod lleol. Ac wrth gwrs, does o ddim ffasiwn beth ag aelod lleol yn gyd-destun y pwyllgor cynllunio. Dwi'n meddwl bod angen wneud hynny'n glir, lle mae'r system yn wahanol yn Cyngor Gwynedd, lle mae yna gyfle i aelod lleol siarad, a dwi'n yn gwybod beth ydy'r sefyllfa yng Nghonwy, ond yn sicr does o ddim statws arbennig o fewn y broses o wneud penderfyniadau arbennig i aelodau lleol Gwynedd sydd ddim yn aelodau o'r pwyllgor cynllunio. Ac yr ail beth oedd yn mhryderu oedd bod ella rwy'n yn cael yr argraff, ella bod rhai aelodau wedi gwneud i meddyliau i fyny ar eitemau debyg i hwn cyn cyrraedd y pwyllgor, a dwi'n meddwl bod angen i ni gyd fod yn reit ofalus bod ni ddim yn cael gweld beth sy'n cael ei alw'n predetermination, lle predisposition yn iawn, gewch chi ddod i farn cychwynnol,
ond mae unrhyw awgrym bod chi yna i siarad ar ran cais arbennig yn y marn i beth bynnag yn mynd i groes i broses ac pe bair y peth yn wahanol a bysa yna cais bod yna aelod yn siarad dros yn erbyn ac bod y cais wedi ganiatáu fysa yna gorad i her gyfreithiol. Felly, dwi'n meddwl jyst rhywbeth i ni gyd gnoi cil arno o ran y ddau sylw yna wrth symud ymlaen. Diolch. Iawn, diolch yn iawn, Owen. Pawb cydweld bod ni cadarnhau'r cofnodion felly, ydyn? Oes rhywun yn erbyn? Wel ei neb. Gai gynnig felly, mae Owen ac Edgar wedi cyngageilio yndo, yn lefel arall rownd. Awn ni ymlaen felly i'r cais cynta. Sy'n tegu dy bala. Sarah Thomas, ia? Ie, diolch Cadeirydd. Pawb yn ynglywed i a na i rannu yng nghyflwyniad. Iawn. Technoleg ganiatáu. Iawn. Sorry. So, mae hwn yn gais gan y Cyfoeth Naturiol Cymru i wneud gwaith i argylchu'n tegid ar afon Ddrdwy. Mae'r llyn wedi gyfrestru fel cronfa ddŵr categori A, a mae yna archwiliad wedi bod a mae yna gyfrifoldeb ar Cyfoeth Naturiol Cymru i sicrhau bod y argau yn sicrhau diogelwch tymor hir ac o'n gronfa ddŵr. Y datblygiad, prif rannau'r datblygiad i uwchraddio amddiffyniau arfwisg y graig ar wyneb blaen yr arglawr, asgynyddu wynebau cefn y llyn ac argloddiad y cronfa ddŵr afon Ddrdwy, adeiladu cefn rheilffordd, a mae hefyd cynllun lliniaru yn rhan o'r bwriad. So dyma gronodeb o be mae'r cynllun yn ei bwriadu. Sori Sarah, os gai dario dy drawstio, sa gyflwyniad y fod i ddod efo yr... Oes, dio ddim ar y sgrin? Na di, wyt ti jyst yn siarad a does am byd... does am byd ar y sgrin. A wel, dwylo John a Jane i fyny, dwi'n ama bod nhw'n eisiau dweud yr un peth. Ie, os gai jyst o fewn, cwbl o bethau, Elwyn, os gai, un, dwi'n meddwl mae Sarah di anghofio gyflwyniad hi, ond hefyd y peth arall, dwi'n meddwl, beth o ora, dwi'n meddwl mae yna siaradwr ar y cais yma hefyd. Dwi'n meddwl sy'n well i'r siaradwyr dod i fewn ar ddechrau'r eitem, so maen nhw'n cael clywed beth sgyn Sarah i ddeud, jyst rhag ofn maen nhw eisiau ymateb i rhywbeth yn eu cyflwyniad nhw, a wedyn ar ôl iddyn nhw orffen y siarad, i ddwadl y pwyllgor adeg yna. So, bosib dod â'r siaradwr i fewn wwan os mae hynna'n bosib, Rob? Os mae'r cadeirydd yn hapus efo hynna? Ydw ta? Ie, na fo, na i adael siaradwr drwad rwan. Sori, da chi eisiau fi ddechrau eto? Dydw i ddim wedi dangos, ydy pawb yn gallu gweld yng nghyflwyniad i rwan? Da ni'n gweld y gyflwyniad i, a dwi'n meddwl achos sa'n syniad i chdi ddechrau cychwyn fel bod pobl yn gallu gweld. Beth ti'n gyfeirio at? Iawn, sori, dwi'n cael problemau technoleg. Iawn. Mae'r siaradwr wedi cyrraedd i mewn rwan. Iawn. So, prosiect ydy hwn i wneud gwaith i arglawdd llyn tegid. Mae'r llyn wedi gyfrestru fel cronfa ddŵr a mae yna adroddiad wedi cael ei gyhoeddi yn dangos bod angen gwneud gwaith i'r arglawdd i sicrhau bod diogelwch tymor hir y gronfa ddŵr. Cyfoeth Naturiol Cymru ydy'r ymgeiswyr yn yr achos hwn, a bwriad yr cais ydy uwchraddio amddiffyniad arfwisg graig wyneb blaen ar gof y llyn ac atgynnethu wynebau cefn y llyn a hefyd argloddiad yr afon Ddrdwy. Mae'r bwriad hefyd yn cynnwys rhoi cefn rheilffordd a mae yna gynllun lliniaru yn rhan o'r bwriad.
So dyma, so ydych chi'n gallu gweld be o'n i'n cyfeirio at. Dyma grynodeb o be mae'r cynllun yn ei roed ymlaen. A dyma, na'n trwy chydig o lyniau o'r safle, mi fuodd na fanel ymweld gyda mwyafrif o aelodau tua mis yn ôl, a mi gafon ni gyrraedd ar hyd rhannau o'r safle. Dyma'r safle Randyrdwy, llwybr arglawdd, wedyn dyma'r safle o ben y llyn, mae'r clwb rygbi yn yr ochr yma, wedyn mae'r gwaith yn mynd ymlaen ar hyd fama. So eto, mwy o lyniau, dyma di'r beth beth nhw'n gael yn riprap ar y funud. So wedyn, dyma lle mae'r coed wedi tyfu o fewn yr arglawdd, symud ymlaen tuag at y ganolfan hamdden. So eto, dyma'r coed a'r llwybr cyhoeddus a'r gwrych. Ardal gorsaf Pwmpen Dŵr, sydd eto ddim yn bell o'r ganolfan hamdden, a dyma'r ganolfan hamdden. Dych chi yn gallu gweld yn fama yn benodol bod y coed yn tyfu o fewn y cerrig yn yr arglawdd. A hefyd wedyn dyma maes parcio overflow parc cenedlaethol lle mae yna waith yn cael ei gynnig fel rhan o'r cynllun. So dyma jyst crynodeb o'r polisïau perthnasol sydd hefyd yn yr adroddiad. Tra mae'r adroddiad yn mynd i fanylder ar dipyn o ystyriaethau, dwi wedi tynnu allan 4 prif ystyriaeth. Mae'n erbyn trwy rhain yn fras rwan. Un o'r effeithiadau mwyaf ydy'r effaith weledol. Ond mae, fel rhan o'r cais, mae asesiad tirwedd ac effaith weledol llawn wedi cael ei gyflwyno fel rhan o'r datganiad amgylcheddol. A mae'r adroddiad yma wedi dod i'r casgliad hefo mesuriadau lliniaru na fydd yr effaith weledol yn sylweddol yn y tymor hir. Cyfieith Naturiol Cymru sydd yn darparu cyngor i'r awdurdod ar faterion tirwedd, a mae swyddogion yn cytuno hefo'u casgliad nhw yn ei ymateb nhw i'r ymgynghoriad, y bydd yr effaith weledol gyffredinol unwaith y bydd y mesuriadau lliniaru wedi sefydlu yn fychan iawn yn y tymor hir. Oherwydd pwysigrwydd y mesurau lliniaru, mi fydd rhain yn cael ei diogelu trwy amod. Symud ymlaen i ochr y coleg, mae rhannau'r safle wedi lleoli o fewn dynodiadau ecolegol sensitif, a mae asesiad rheoliadau cynefin cysgodol wedi cael ei gyflwyno gan yr ymgeiswyr, a mae'r ecolygydd yr awdurdod wedi asesu y ddogfen yma, a maen nhw'n gytun efo'r casgliad na bydd y datblygiad yn arwain at effaith andwyol ar gyfanrwydd y safleoedd dynodedig. Cynigir ymodau sicrhau na dos afonyddwch i rywogaethau awyrchodir, a felly casgliad ar ochr ecolegol ydy na bydd y cynnig yn cael effaith andwyol ar unrhyw safleoedd dynodedig nac yn cael effaith newidiol ar gynefinoedd ar rywogaethau eraill. Un o'r elfennau mwyaf controversial o'r cynllun ydy y colli y coed sydd yn tyfu ar y funud ar hyd yr arglawdd. Mae'r bwriad yn golygu colli o ddeuty 290 o goed yn bennaf ar hyd arglawdd Llyn Tegid a bennaf ar yr ochr y llyn. Mae rhan fwyaf o'r coed sydd i'w torri o ansawdd cymedrol isel, a mae cyfran uchel o'r rhain yn goed sydd yn dioddef o iechyd. Cynigir ymodau o fod y gwaith torri coed yn cael ei wneud tu allan i tymor nysgu cyfnod gweithgaredd y slymod, a fod yr holl waith yn cael ei wneud yn unol â datganiad dull ac cynlluniau amddiffyniad coed a gwlynwyd gyda'r cais.
Oherwydd y colled coed, mae yna gynllun reit sylweddol i blannu yn lle, a mae'r cynllun yn golygu plannu tair coedan am bob un sy'n cael ei cholli. Na i ddim mewn i bob un o'r mesuriadau yma, ond y prif waith lliniaru ydy'r stryglau plannu ymyl coetir 300 metr fydd ar hyd gwaelod yr arglawdd Llyn Tegid ar yr ochr arall. A mae hwnnw yn hanfodol ar gyfer yr datblygiad. Symud ymlaen, mae yna hefyd welliannau blannu ychwanegol ac welliannau bioamrywiaeth yn cael eu cynnig, sydd yn cynnwys plannu 50,000 metr sgwâr o ddo blodau gwyllt, plannu llwyni perllan hefyd ger swyddfa cyfoeth yn y Bala, a gwaith i cael gwared o Japanese notweed a Himalayan balsam. Mae yna hefyd, yn ogystal â'r gwaith plannu, gwelliannau i ardaloedd y fan agored yn y canolfan hamdden Penllyn, a mae stacio overflow yr awdurdod yma. Mae hefyd gwelliannau i llefydd eistedd ar hyd yr arglawdd, gwaith dehongli. Felly, elfen arall o'r bwriad ydy cafn y rheilffordd. So mae'r prosiect yn cynnwys gosod cafn ar gyfer estyniad i'r rheilffordd os bydd y prosiect yna'n mynd ymlaen. Yna byw y rhan o'r prosiect diogelwch bydd yn cael ei osod o rhan o'r cynllun hyn yn golygu mae'n mod ychydig iawn o waith byddai angen yn y dyfodol ar yr orgolfiau os fysa'r prosiect yna'n mynd ymlaen. Fysa hynny yn osgoi'r angen yn unrhyw aflonyddol sylweddol eto i'r arglawdd, a mi fysa y cafn yn y tymor byr yn cael ei lenwi a'i hadu, a felly ni fysa fo'n effaith weledol. Felly mae cynnwys y cafn rheilffordd yn derbyniol ar y cyfan gan ystyried yr angen i leihau aflonyddwch i'r arglwydd ar safleoedd dynodedig. Yn amlwg mae'r gwaith yn mynd i achosi aflonyddwch i breswylwyr a breswylwyr lleol ac ymwelwyr. Mae'r ymgeisydd wedi nodi bod nhw'n gobeithio dechrau gwaith diwedd haf flwyddyn yma, gyda'r gwaith diogelwch ar y gronfa dŵr yn cael ei gwblhau erbyn diwedd 2022. Mae amodau'n cael ei gynnig i reoli oriau gweithio ar y safle, a hefyd mae amod yn cael ei gynnig i gyflwyno cynllun rheoli traffig adeiladu cyn dechrau'r gwaith. Hefyd mae'r ymgeiswyr hefo cynlluniau gyda cytundebau lleol rhwng partïon perthnasol i'w leihau yr aflonyddwch trwy gau llwybrau cyhoeddus a lleihau unrhyw effaith ar ddigwyddiadau. Mae'r cais wedi bod yn destun ymgynghoriaeth helaeth, mae'n rhybudd cyhoeddus, llythyr cymdogion a hysbysebiaeth safle ar nifer o fannau o fewn ar hyd y safle. Mae hefyd yn datblygiad mawr, a felly mae y cais wedi dod gyda bod yn destun ymgynghoriaeth cyn cais, a mae'n adroddiad ar hyn wedi cael ei gyflwyno gyda'r cais. Yn ychwanegol i'r sylwadau y dderbynwyd, mi ydyn nhw wedi derbyn 5 sylw unigol, 5 ydy o ddim 3 sydd wedi cael ei nodi yn yr adroddiad, os gallu jyst cywiro hynny, a sydd wedi crynhoi yn yr adroddiad. Yn dod i gasgliad, byddwn ni wedi cynnal asesiad rhwlwyr o'r cais ac ar y cyfan ar ôl ystyried y cynnig yn ofalus, ei leoliad a nodweddion y safle, ystyried bod y cynllun gyda gwaith lliniaru yn bodloni gofynion polisi a lleol a cenedlaethol.
Er y cydnabyddir y bydd effeithiadau yn y tymor byr ar y coleg ac ar y dirwedd, mae swyddogion wedi dod i'r casgliad na fydd rhain yn arwyddocaol yn y tymor canolig i'r tymor hir a y dylai cynllun gyda gwaith lliniaru darparu arglawdd cadarn a gwelliannau amrywiaeth sylweddol. Un newid ydyn ni'n gynnig o'r adroddiad yn dilyn ymlaen o drafodaethau gyda'r ymgweithwyr ac o dderbyn cyngor gan yn adran gyfreithiol ydy diwygio'r argymhelliad i ddileu yr angen am gytundeb cyfreithiol yn ymwneud â'r mesurau lliniaru. Gan fod fonhelaeth o'r cynllun lliniaru o fewn y ffin llinell goch y cais, rydym yn bodlon y gall y gwaith gallwn ni sicrhau y gwaith llenharu trwy amod cynllunio. Er perwyl yma, cynnig diwygio amod rhif 10 fel ei fod yn ofynnol cyflwyno copïa o gytundebau wedi eu cwblhau â tirfeddianwyr sy'n berthnasol i'r gwaith lliniaru a chynlluniau rheolaeth tymor hir ar gyfer y cynllun lliniaru cyn dechrau ar y datblygiad. A mae'r ymgeiswyr wedi dangos bod yn gytun â hyn. Argymhelliad felly ydy cymeradwyo gyda amodau a mi ydw wedi nodi newid fechan i un amod ar yr sgrin. So mae yna mae siaradwyr o Cyfreith Naturiol Cymru Iawn, diolch yn fawr iawn am hynna. Mae yna siaradwr ar ran yr ymgeisydd Mr Andrew Basford. Croeso chi yma, Mr Basford. Mae gennych chi 3 munud. Ydych chi ar myd, Mr Basford? Dwi ddim yn clywed. Iawn. Diolch. Okay, thank you, Chair. Hello, my name is Andrew Basford. I work for Natural Resources Wales and I'm the project manager for the Llyn Tegid Reservoir Safety Project. The reason for the scheme is to ensure Llyn Tegid in y Bala can withstand extreme weather now and in the future. Recent storm events have shown that the lake's embankments give vital protection from flooding to the whole town. NRW is required to act now as part of our legal duty under the Reservoirs Act. By not carrying out these works, NRW is subject to enforcement, risking possible fines and criminal court action. The reservoir embankments will be strengthened by replacing the stone protection along the lake foreshore and by reinforcing the dry side of the embankments. This is to ensure that they can withstand wave action and have improved stability during extreme weather events. The stone replacement work will involve the removal of self-seeded trees, mainly ash, which are growing in and weakening the lake embankments. The scheme will mitigate the loss of trees by planting approximately 2.8 trees for every tree lost. This includes entering a management agreement for the establishment of a corridor of trees planted behind the embankment, between the Pentlyn Leisure Centre and the Bala Rugby Club. Over the past 2 years, NRW has been listening to local people and exploring ideas for wider environmental gains. Taking these comments on board, NRW will be improving footpaths for all abilities, creating new seating areas, enhancing the lakeside car park, and creating new hedgerows and wildflower meadows. NRW is also incorporating enabling works as part of the scheme to facilitate the possible future expansion of the Bala Lake Railway. Subject to planning approval today and the appointment of a contractor, works are expected to start this autumn and last up to 2 years. NRW will work very closely with the community to try to find ways to keep disruption to a minimum. Working areas will need to be fenced off, footpaths will need diverting, and the first activity this autumn will be the removal of the trees on the lakeshore embankment. NRW recognises the huge environmental value of the area and its importance to the local community for recreation and for tourism. So finally, this Llyn Tegid Reservoir Safety Scheme will uphold this value and provide protection to the town of Bala for current and future generations. Thank you very much for this opportunity to speak on behalf of NRW. Iawn, diolch yn fawr iawn chi, Mr Basford. Cyn i chi fynd, mae gynnu gwestiynau i chi. Ydy'r clawdd yn cael ei
codi o gwbl, di'r uchder yn codi o gwbl. Dwi'n gofyn hynna am rheswm os bydd yr uchder yn cael ei godi a'r llyn yn dod i fyny i'r uchder, mae hynny'n golygu fydd llan i'w llyn yn cael fwy o ddŵr de, yn bacio nôl. Ydy'r clawdd yn cael ei godi o gwbl? Thank you for the question. We are not raising the embankments as part of the scheme. There will be local topping up to ensure there's a consistent crest level across the whole of the scheme, but there will be no raising to the embankment level. And the reason for that is, we're not going to be increasing flood volumes within the lake. We're not changing the way the D is regulated, which is very important. And also we're not creating any increased flood risk to people and property downstream. So it's very much, the most sensitive, best design we can achieve to ensure we're legally compliant without changing the way the hydraulics work within the system. Iawn, diolch yn fawr. Yr ail cwestiwn sydd gynna i ydy, ydych chi'n plannu coed caled megis ffawydd, derw, masarn ac yn y blaen? A beth di maint y coed sydd wedi fewn? No problem. We will be planting native trees of Wales. So broadleaf will be planted, including sycamores and oaks, but they will be small in nature. The planting will be, effectively, sapling sizes to start with. So there will be a time period, a short to medium time period for those trees to mature. That compared to what's there now, but they will be native to the area. We will be procuring a specialist landscape contractor, as well as our main contractor, to work with us over this next couple of years to ensure that not only do we get the reservoir safety works completed to the standard that's legally compliant, but also working with the local planning authority, we make the most of this opportunity with the planting regime. So the detail is to follow, but we will take still for the LPA. Iawn, diolch yn fawr. Dwi'n cymryd felly fydd y coed ffawydd a derw hefyd yn cael ei plannu bydd, ac nid coed cyll yn unig a prosgwyd. Elwyn, ga i ychwanegu fan hyn Rhydian sy'n siarad o'r parc. Dwi wedi edrych ar y rhestr plannu. Dwi'n meddwl bod yna coed ffawydd yma, coed sydd wedi cael ei restru ar y dyluniadau tirwedd, gyd yn coed cynhenid, a mae'n gymysgedd o coed tal, canolig a llwyni. Felly, ar ran y strip nes y flaen rhwng y ffordd a'r wal, mae'n coed cynhenid i gyd, a so ddim coed conwydd, coed exotig o gwbl yn mynd i'r safle o gwbl yna. Na, beth dwi wedi weld yn ôl y daflen gathon ni gynnwch chi ar y diwrnod, oedden ni ar ôl i'r safle. Prysgwydd, coed cyll, a fi coed bychin, dyn ni wedi weld yma na. Ie. Dwi'n ydy'r ffawydd a'r derw a'r gweddill o'r coed cynhenid mawr ddim yna de. Ar ran y maint i coed sy'n cael ei plannu, maen nhw'n coed 60 i 80 cm o fyny at eich, just i'ch ben eich penglinia sy'n ar ran uchder, ond mae i fi, dwi'n meddwl, ar ran coed sy'n cael ei sefydlu a sefydlu, ar hyn ydy'r coed gorau, herwydd maen nhw'n cymryd bach mwy amser i sefydlu, ond ar ran greiddiau ac ar ran uchder, mewn i 10 mlynedd ni wedi cael sgrin i'r datblygiad yna, ond mae eisiau bach, ond ar ran y tymor hir, hyn ydy'r coed gorau i sefydlu ac ar ran, dwi'n trio rhannu'r cynllun dyluniad o gyda chi, os mae'n gallu neud o, dwi'n wedi diflannu. Ond, ond o ran y maes parcio, sef ochr y llyn, mae'r coed yn bach mwy, maen nhw'n gwmpas o 150-150 cm yn uchder yna. Pa coed ydy'r hynny? Mae hynna eto yn coed cynhenid eto, mae'n bach o derw hwnna. Mae coed crau yn gynhenid, mae prysgwyn yn gynhenid, ond da chi'n sôn am goed mawr megis derw, ffawydd a masarn ac yn y blaen. Fel sy'n yn barod ynddo? Ie, dwi'n mynd i just trio rhannu hwn gyda ti Elwyn i ti gael golwg ar y cynllun yma. Dwi'n mynd i rannu sgrin fi gyda pawb yn gobeithio pawb yn gallu gweld hyn. Iawn, diolch yn fawr. Hwn diolch. So hwn di'r cynllun.
Mae'r rhestr y planhigion, da chi'n gallu gweld hwn, y rhestr y planhigion fan hyn man. Ia, so mae'n deud fan hyn, eisa campestri, sef mae sarna'n coeden eitha bach, gwerna'n coeden eitha bach, ond sy'n chi'n gweld yn gwylod, mae'n deud Quercus rober, sef derw. So mae yna goed derw yn dod yna, mae yna'n goed unigol sy'n cael ei sgatrio rownd y lle gyd. Iawn, oce. Wedyn, mae yna fedw yna, mae hynny'n goed canolig o rand ar ran, mae yna goed derw yna, Elwyn, ond mae wedi cael ei ddeud ar wahân mewn ffordd. Dim yn glir iawn ar y cynllun yna. Reit, oce, iawn, diolch yn fawr. Ga i gofyn, Elwyn, gofyn cwestiwn i Rhydian. Pam bod yna ddim standards yn cael ei roed i fewn, fel cymysgedd efo'r whips yma, standards i coed derw rhyw 2 metr. Yn edrych ar y stasis yna, Ifan, sori, Ifan, mae'n dangos ni, mae'r coed bychu yma wan yn 60 to 180, ond mae'r coed Quercus rober yn 125 to 150, so ryw hanner standard yna. Dyn nhw'n standard iawn sef coed yn 180, maen nhw yn goed mymryn hir, so ni'n di weld y coed derw mymryn bach talach na'r coed coed llwyni y prysgwydd mae Elwyn dweud, so. Os yna symps mynd o dan hynny wan, y coed mawr na? Sorry, os yna symps dŵr yn mynd i ffidio hynny. Dwi wedi gweld lot o standards bach fel yna mynd i fewn rownd o wlad, a maen nhw'n jyst yn marw i traed. So ni'n gallu gofyn i cyfoeth wneud roed hwnna yn y dyluniad na. Yn yr amodau. So ni'n gallu neud hynna, fel ti'n gwybod hyn, mae coed standards yn dieddol i farw oherwydd, un o'r rhesymau ydy just diffyg dŵr i'r gwreiddiau yn y ffordd yna. Ie, na fo. So hynny gall mynd fewn yn y plan tirweddu, bys e? Ie, hwn, mi'n rhannu'r sgrin, da chi wan, so ni'n gallu ychwanegu rhyw linell yn y planting notes yna. Iawn, diolch. Diolch am hynna, Ifor. Dwi'n iawn, rhaid, diolch yn Rhydian. Dim problem. Dwi'n mynd i dda. Cwestiwn arall. Ydych chi gorffen, Rhydian? Na i stopio rhannu'r sgrin, pob gallu'n gweld i wan, sori. Iawn. Un cwestiwn arall i Mr Basford. Mi ar y cyngor tre, roedd i meincio newydd, oedd yn cael ei malu rownd yr il, meincio pren. Do'n ddim diben rhaid nhw, oedd yn cael ei malu ar ben wythnosau. Ond dyna meincio plastig dyr rwan, a mae un i cael sionydd. Newch chi'n dweud siŵr, mae rei felly fydd yna, os gwelwch chi dda. Okay. Absolutely. And may I just add, please, the intentions of this scheme is to retain as many, going back to the trees, retain as many trees as we can. We're only taking trees out that we need to. And I think in respect of the benches, of course, we want to work, again, I'll say it, with the local planning authority to ensure that we get the best, maximise this opportunity, work with the local community to ensure that we leave something even better for the community once we're finished. So this is very much driven by the reservoir safety scheme, apologies, but we recognise the value that the area has for tourism, for businesses, for local people. Iawn, diolch yn iawn, Mr Basford. Na i agor e'r llawr rwan, os yw rhywun yn cynnig, eisiau gynnig orla. Mae dwylo Brian a fi fyny. Ydyn, Brian. Thank you, Chair. Mine is a question, not a proposal at this stage, and that was to do with the discussion on trees, and that was the sourcing of the trees. Are these going to be local provenance? Because that obviously is the direction that we should be going, and we perhaps should consider that being conditioned. Rhydian? Ia, Brian, dwi'n cefnogi hwnna, dwi'n siŵr bydd cyfoeth yn cael coed o had lleol. Mae yna 2 ardal yng Nghymru, 303, 304, so dwi'n siŵr sy'n ni'n gallu gofyn hynna fel rhan o amod cynllunio, a dwi'n fi'n cefnogi hynna hefyd, mae'n bwysig i gael adell coed lleol. Diolch yn fawr. Owen Wyn. Could we have that conditioned, please? Ie, gallwn. Ie, dwi'n siŵr sy'n ni'n. Diolch yn fawr. Owen? Diolch, Mr Cadeirydd. Ia, cwestiwn arall i Mr Basford, ond ar drywydd gwahanol, sef yr buddion
Owain, sori, os gael jyst fel fewn, dwi newydd ddeitha Rob, cos y drefn arferol ydy iddo gyflwyno, wedyn os mae'n gwestiwn ei fynd trwy'r gydeirydd, wedyn ar ôl hynna, iddo fo adael pan mae'n mynd i'r drafodaeth ehangach, so dwi'n siŵr bydd yn bosib tynnu fo nôl fewn os mae'r gydeirydd. O'n i'n meddwl bod ni wedi cytuno yn y pwyllgor dwytha, fysa'r drefn fysa'r siaradwr yn aros trwy'r eitem. So, dyna basio, tro beth os dwi'n gwneud iawn. Ymddiheuriadau felly. Ie, mae'n cael aros i fewn. Ond, mae'r cwestiwn yn dod i mi wedyn, Owain Wyn. Ie, na, mae well gen i ofyn y cwestiwn un o gychol i Mr Basford o Sky, os gwelwch yn dda. Rhowch 2 funud i fi drio galw yn ôl, felly dwi wedi dynnu fo allan o cyfarfod drwy gawn gynnau. Trech nid 2 funud. Gai ofyn o ran trefn, Iwan, o'n i'n meddwl mae dim ond o'r gader bydd y cwestiynau mynd i'r sawl sy'n cyflwyno ac nid o unrhyw aelod. Hynny'n iawn? Yndi? Mae hynna'n gywir. Reit, oce. Mi ydych chi wedi Owain godi fo efo chi o mater i basio ymlaen i'r Mr Basford efo yma. Gai ddofio fan hyn, Elwyn? Ie, fel arfer, mae'n siarad am 2 funud, a dyna fo, mae'r siaradwr yma'n cael siarad am llawer iawn hir. A da ni newid y protocol. Nac, mae'r siaradwr di siarad am 3 munud, wedi gyfau hawl i holi fo wedyn, dyna sy'n digwydd. Ie, ond mae'n bwysig fod y siaradwr cael clywed y rhaglen i'r cyfarfod i gyd, achos fes ddim plas am mwyn, bydd yna fo yna, bydd ar y was gyda. Dwi ddim eisiau mynd lawr yr ochr. Os gael ddod i mewn ar hynna, dyna di'r penderfyniad sydd wedi cael ei wneud, sef bod o'n cael ei aros i mewn i glywed yr drafodaeth. Yn amlwg bod yna beth bach di mynd o le yma. Fy mae'n llwyr oedd hynna, mae gen iawn, so nes i'n gofio mae'r penderfyniad. Ond mae'r rhidian yma beth bynnag i siarad yn dod i. Fi ofyn i'r rhidian os ydyw gwestiynau ynglyn ar cais yma. Ac yn ôl i cwestiwn Brian, mae yna rhyw lein bach yn y dyluniad yn dweud bod nhw'n mynd i ddefnyddio local provenance, Brian. They have got a line in the drawing saying they're going to be using local provenance for biosecurity reasons. So, dim bosib gael diweddariad gan Rob i gael gweld os da ni wedi llwyddo cael. Sgynna ddim ffordd o gael Andrew nôl, mae'n drwy gael sgynna i'm manil yn cyswll iddo fo i fi ffonio iddo fo, i fi ofyn iddo fo ddod yn ôl i mewn i'r cyfarfod. Drwy gael gen i. Reit, na i roed yn cwestiwn i'r cadeirydd ag eithio basio fo ymlaen. Y trywydd o'n i'n mynd i ddilyn oedd bod Mr Basford wedi sôn bod na i fyny at 2 flynedd o waith yn mynd i fod ar y cynllun yma, ac yn cwestiwn i yn mynd ar drywydd y buddion economaidd yn lleol. A dwi'n meddwl mae'n bechod ydy Mr Basford ddim yma i roi rhyw fath o sicrwydd yn hynny o beth. Mae llaw anwen i fyny. Yna i rif ffôn iddo fo. Chi eisiau fi drio cysylltu fo ar y ffôn? Ie, ond e? Dwi'n meddwl os yna'n help hynny os ydw i wedi gafel yma gofyn iddo fo ail ymuno efo'r cyfarfod. Oce, 2 funud. A da ni eisiau gohirio am 5 munud felly, tra da ni'n gwneud yr ymdrech yma. Ie, mi nawn ni. Felly, ddod i'n ôl, beth yn gwneud 11, Elwyn? I farsod i fewn gyntaf. Ie, jyst eisiau fanylder o'n i, be oedd y carreg maen yn cael ei defnyddio. Ond ddim oedd Sarah di cloi yn diwedd o dweud dyn nhw heb penderfynu pa carreg sy'n mynd. Mae yna amod i gytuno'r math o garreg fel rhan o'r argymhelliad. Mi ydyn ni wedi cael esiampl o garreg
A mi nes i rannu llun o'r carreg, ond oedd ddim y llun gorau yn y pecyn. Ond mae o'n carreg granet, lliw bwyd. Felly mae hwnna'n mynd i gael ei ystyried fel rhan o'r cyn bod y gwaith yn cael ei wneud. Mi fydd yna gais i'r awdurdod ynglyn â'r manylder yna. Iawn, so mae carreg eitha caled felly. Ydy. Sori, os gai ddod i mewn, mae Anwen sydd yn cymryd y cofnodion ar y ffôn. Triag gysylltu efo Mr Basford. O, sori. A wedyn, o'n i'n meddwl bod ni'n mynd i ohirio am 5 munud. Diolch yn deg ar Anwen bod ni yn parhau efo'r cyfarfod tra mae ar y ffôn. Felly... Dwi wedi methu cael gafel na fo, dwi wedi gadael voicemail, diolch yn atab. Na i trio cael gafel na fo yn yr... Sori ar darfu, mae o'n newydd gyrraedd yn ei ôl yn y waiting room, so na i ddod rhywbeth. Mae di'n ngwlad i felly. Cyn mynd i fanna, gai sôn wrth Anwen, y cwestiwn yma Ifor oedd, ar ymwyd o cyfnodion, pa fath o garreg sydd yn mynd i'r clawdd? A'r ateb gafwyd oedd bod i'n garreg galed, ynddo? Ie. Y pryder oedd, beth sy'n tarddu'r cwestiwn ydy, y pryder ydy rhwng Bala yr ardal, mae lot o alluvial mudstone sydd yn edrych yn galed, ond dydy o ddim. A dwi'n gwybod bod o'n fanteisiol defnyddio carreg lleol, ond weithiau dydy o ddim yn dda os di rhywun yn defnyddio fo i wneud y math yma o arglawdd. Na, mae'r garreg yn gorfod yn galed o ran natur bydd yna ar ei gyfer hefyd. Mae yna lot o waith dwi'n cael wneud yn y cefndir ar trio ffendio carreg sydd yn lleol, ond hefyd sydd yn... Yn galed. Yn galed. Ie, carreg eithfaid ar y chi sôn dar o, de? Ie. Honno'n galed. Iawn. Oce, Anwen. Reit, Owain. Ydy Mr Basford yn ôl? Dwi'n just yn adael o mewn rwan. Trech y funud. Na fo, Mr Basford yn ei ôl rwan. Mae'n arw gwneud bod ni'n gorfod galwch chi'n ôl, a mae'na gwestiynau i chi, Mr Basford. A dech chi ar fyd, da ni'n clywed chi. Owain. Very sorry for that. Oce, gai ymddihiro i Mr Basford, ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n clywed i ateb y hyn. Yn ystod i gyflwyniad, nath o sôn illa bod y prosiect ma'n para hyd at 2 flynedd. Ac y trywydd dwi ar ei ôl ydy i ba sicrwydd y gall cyfeith naturiol roed y byddwn ni'n uchafu'r bydd economaidd yn lleol. Mae yna egwyddor wedi sefydlu lle fyswn ni medru edrych ar y posibilrwydd o naill llai amodi neu cytundeb adran 106. Ond ella fyswn ni licio cael clywed bar Mr Basford ydy polisi caffael cyfeith naturiol yn caniatáu i ni chafu y bydd yn lleol gymaint o phosib. Yes, thank you for inviting me back in. So 2 years is effectively the time it's going to take for the landscape elements, the grasses to establish once we're completed. So if I just sort of split down the time frame firstly, the legal requirement to deliver this works is by the end of December 2022. So we see the bulk of the work being completed the back end of next year. What we do expect is there will still be some presence of NRW running into the spring, summer 2023 to effectively make sure that we get those landscaped items established, and that then forms into a management plan over successive years that will continue. We are doing that under 2 contracts. So the main construction contract will deliver the civil engineering works predominantly, and then we're also going to be having a landscape contractor to deliver the landscaped items that we've got within the planning application. So we feel that as part of the mitigation and the enhancements we've already included within the application, that we've not just satisfied the minimum, and we've really talked and listened to the local people and tried to maximise the opportunity. So we feel that the application in alone gives more than enough in terms of enhancements. That doesn't mean to say that NLW as an organisation wouldn't entertain working with others.
And we definitely want to work with the local community to look at ways other partner organisations can work alongside us. So we'd very much be willing to keep the door wide open for others to play their part. But procurement wise, we would most likely be expecting others to lead in that respect. Iawn, diolch yn fawr iawn. Chi fodlon, Owain? Okay. Na i derbyn yr ateb, dwi'n meddwl bod yn gyflawn, ond mi ddawn ni drafodaeth ehangach wedyn, ia? Iawn, diolch yn fawr. Mr Basford, os ydych chi eisiau, gewch chi aros ydych chi i'w wrando ar y drafodaeth. Hwna fewn yr iola. Happy to take any more questions or happy to leave? Judith. Diolch, o'n i jyst yn eisiau ategu be oedd Owain yn dweud, o'n i'n teimlo cweit bod yr ateb yna'n gwbl gyflawn chwaith o ran yr manteisio ar y busnesau lleol y gymaint a bo modd lle. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Sa rwy'n arall eisiau siarad? Neu sa rwy'n yn cynnig rhywbeth? Dwi'n yn gweld llaw neb i fyny. Sa rwy'n yn cynnig? Could I possibly come in there in respect of Sandra Basford here? Okay, yeah. I think ultimately, thank you. The ultimate benefit, can't forget is, making sure this reservoir is safe in the long term. And there will likely be some disruption during the works, and we're going to phase the works with our contractor to minimise and only, try to keep sections of the footpath open on its current footprint, but have to work with the LPA, with stakeholders and local organisations to minimise that disruption. So albeit I cannot give you all the answers at this stage, I want to give some reassurance to the committee that we want to maximise this opportunity. So it's continue to talk and discuss with the LPA and others, and ensuring the communication to local community and businesses is thorough over this summer, making sure we get the message out, we work with others, and to avoid any surprises once we start on site in the autumn. Iawn, diolch yn fawr iawn am hynna. John? Mae'n nodi at y bore diwedd, achos cwestiwn yn mynd i ofyn, oedd faint o fusnesau a bobl lleol byddai'n cyflogi yn hwn. Beth ola dyn eisiau i bobl cael ei drafftio fewn, cwmni'n drafftio fewn, a ne ddim llawer o gyflogaeth yn lleol, de. Felly cwestiwn oedd faint o bobl lleol sy'n debyg o cael gwaith a busnesau. Mr Basford. That's a very good question, and we want to, employ local workforce, put money back into the community. We haven't got an appointed contractor, so we can't give a name as yet, but they will be based in North Wales, is very much the intention. Within the proposal, it also reflects on the costs as well. We want to minimise the cost of the to the public purse. So involving local labour is very much key. Welsh speaking is critical within the community, and also carbon footprint. We do not want to be employing workforce that has to travel miles and miles to get to site. So although I can't give you a specific number, we will very much be looking at maximising opportunities for local labour. And that also includes subcontractors as well. We're not just talking about the principal contractor. There will be specialist contractors underneath and support staff that we want to not just provide sort of workforce labour to the project, but also to take some ownership of the project as well, to have pride in the scheme. And we want to leave a legacy that it's something that people really really value and appreciate, that we've fed local people in, and very much looking at that as part of the contractor appointment. Iawn, diolch yn fawr iawn am hynna. Alwyn? Ie, diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd. Codi beth i dos Sara, dweud y gwir. Oedd hi'n sôn bod na wllwn amod cyfreithiol wedi bod yn y cytundeb wrth baratoi'r adroddiad yma. Dwi'n cwyr agwedd rwan. Ond cwestiwn sy'n gen i, dweud y gwir, os oedd modd oedd i gyfaddawd ar fater fel hyn, pan bod yr amod mewn yn wreiddiol beth bynnag. Hynny yw
ti'n meddwl bod yw'r ffordd chwythig o'i wneud sydd fi. Mae'n eisiau atab tybad. Dwi'n dall bod yna gyfadda dwi wedi bod, ond y cwestiwn sydd gen i, sylfaenol sydd gen i, pam bod yr amod yna amwreiddiol. Y bwriad i roed y cytundeb cyfreithiol. Ie. Ie. Mi o'na bryder fysa, bydden eisiau sicrhau ydy bod y mesurau lliniaru yn cael ei sicrhau bod hynny'n cael ei gwneud a bod yn y tymor hir bod gwaith chwanegu edrych ar ôl a cynnal yr gwaith lliniaru oherwydd bod o'n mynd i gymryd amser i ddod i bod o'n mynd i gymryd amser i dyfu. Mi ydyn ni wedi cael trafodaethau pellach gyda Cyfres Naturiol Cymru ac yn adran gyfreithiol yr awdurdod ynglyn â'r angen am gytundeb cyfreithiol a mi ydyn ni wedi dod i'r gyfaddawd bod yn bosib sicrhau hyn trwy amod yn unig heb gytundeb cyfreithiol a mi ydyn ni wedi cael cyngor allanol ar hynny hefyd. Dwi'n meddwl os di John neu Jane eisiau ychwanegu rhywbeth. Ie, fe roedd o fewn o'r hwnna, Alwyn. Dwi'n meddwl bod cyfaddawd ydy'r gair cywir. Does o ddim cyfaddawdu ar y cynllun ei hun. Fel arfer, bydd angen cytundeb cyfreithiol os mae yna waith sydd yn digwydd tu allan i'r llinell goch. So os nhw'n plannu coed tu allan i'r llinell y cais ni'n llunio, fysa angen cytundeb cyfreithiol. Ond mae'r gwaith lliniaru i gyd o fewn y llinell goch. Felly, mae hynny wedi helpu. Un cymhlethdod oedd yna rhai tirfeiddianwyr heb di arwyddo fyny manylder y cynllun, ond mae hynna yn gallu cael ei reoli drwy amod cynllunio, a mae Sara wedi cyfeirio at hynna. Felly, does na ddim cyfaddawd yn y cynllun o gwbl, ond da ni yn fodlon bod ni'n gallu cael sicrwydd bod y gwaith lliniaru yn mynd i ddigwydd drwy amod cynllunio. Felly, da ni'n gymryd cyngor cyfreithiol ar hynna ac oedden ni'n fodlon bod hynna'n mynd i wneud yn siŵr bod y gwaith lliniaru am ddigwydd. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn iawn yna. Ifor? Ie, dwi'n dechrau dod i'r safle lle dwi'n dechrau bodloni efo'r cynllun yma. Ac yn sgil hynny, dwi am awgrymu bod ni dwi am symud yr argymelliad hefo amodau lliniaru sydd yn ei le, a hefyd sbio ar fatha species list i'r geotextile. Dwi'n wedi gweld rhestr yn rhoi manylder ar hynny, bod yna blodau lleol yn cael ei blannu ar y darn yna. Dwi'n hoffi gweld hynny, a sympiau yn y coed sydd dros metr o uchder. So, ar 150s i fyny, mae eisiau sympiau dŵr, jyst i wneud siŵr bod pethau'n byw. Diolch yn fawr. Iawn, diolch Ifor. Ifor di cynnig bod ni'n caniatáu. So rwy'n yn eilio. Owain yn eilio? Yndw, Mr Cadeirydd, gyda llaw, diolch i Mr Basford yn gynnar. Dwi'n meddwl yn sgil cwestiwn uniongyrchol John, mi gathon ni atab oedd yn symud i, be o'n i ar ei ôl yn y lle cyntaf. Ond yn dod dwi'n barod i eilio'r cynnig. Yr unig beth, dwi jyst eisiau gair bach o eglurhad pellach os liciwch chi efo amod 10, sef yr un o ran yr ochr cynllun rheoli hir dymor. Un o'r rhesymau bod ni yn y sefyllfa yma neu bod Cyfoeth Naturiol yn y sefyllfa yma ydy bod nhw ddim wedi cynnal y gwaith yn yr tymor hir. Ac dwi eisiau ychydig bach o sicrwydd bod tymor hir yn golygu tymor hir i Cyfoeth Naturiol. Ac yn ail, ydy'r cynllun yn cynnwys yr elfen o'r coed sy'n cael ei cynnal, sy'n cael ei cadw, ac ydy os na mrwymiad i edrych ar ôl y coed yna hefyd, fel bod dio ddim mater o jyst y cynllun yr plannu newydd, ond bod o'n edrych ar ôl yr coed sydd yna'n barod. Felly, ond gyda eglurhad ar hwnna, fyswn i barod i
eilio'r cynnig. Sarah, sy'n ddweud hwnna? O ran y coed sydd yn ambarod, mae yna, eisiau greu yn nghyflwyniad am, mae yna ddatganiad dull a mae yna gynllun mewn lle bydd yn edrych ar ôl y coed sydd yn ambarod, a mae'r cynllun yna hefyd yn mynd i fanylder o edrych ar ôl y coed yna yn symud ymlaen. So mi fydd hwnna rhan o'r caniatad. O ran y cynllun tymor hir, dwi'n cymryd cyngor gynrheidiau ar hyn hefyd, ond byddwn ni'n edrych ar 25 i 30 mlynedd. Amser i'r coed aeddfedu, dwi'n gwybod os gynrheidiau yn cytuno efo fi o ran yr amser yna, ond dyna byddwn ni'n edrych fel o ran tymor hir. Dwi'n meddwl, i'n ychwanegu Sarah fan'na, Owen, bod ar 25 mlynedd yr amser i nhw ddod i mewn eto i wrach i dynnu o'r coed allan yn bach a just trio gael rhyw goedwig eitha neis mewn 20 mewn ffordd. Dwi'n meddwl hwnna'n eitha tresymol i ofyn, dyna marn ni. Iawn, diolch yn fawr iawn. Brian. Thank you, Chair. Really a question associated with the length that we're looking at there, 25 years. Will that be included in the management agreement with other landowners where the planting is included? And the second point really is for John. If we've got the the management of the conservation works over a long period of time, has the authority considered scheduling when we would inspect to make sure that those conditions are applied over that period of time? Because I think if we're putting the condition on the applicant, it's beholden on us to have some system to make sure that that's adhered to in whatever way. Yeah, just i ateb y cwestiwn yna, Brian, diolch. Does ddim cynllun penodol fewn lle i fonitro'r sefyllfa. Yn anffodus fel unrhyw amod cynllunio ar tirlun unrhyw gais, mae o lawr i'r adnoddau sgynnon ni o fewn yr adran, a mae o da ni bron yn ddibynnol ar bobl i godi hefo ni os mae yna broblem, a wedyn fydden ni gael sydd y cydymffurfiaeth i fynd i edrych ar y cynllun i weld os mae yna torri amod wedi digwydd yna. Ond sgynnon ni ddim yr adnoddau i fonitro'r cynllun. Iawn, diolch yn fawr. Could I come back to the first point, which was the question of the length of the agreement with the landowners other than NRW with regard to the maintenance plans and the conservation plans that we're asking them to put in place? Sarah, ti eisiau fewn, ia? Dydw i ddim wedi gweld y cytundebau, dydyn ni ddim wedi gweld cytundebau hefo'r tirfeddianwyr, felly dydw i ddim yn gallu ateb y cwestiwn yna o ran faint o hir. Dwi'n yn gwybod os ydych chi eisiau gofyn os Mr Basford o gwbl, os ydy o'n gallu rhannu'r wybodaeth yna. Ydy, fysa rhaid difyr cael yr ateb gan Mr Basford i hynna. Da ni wedi mynd i'r drafodaeth gyffredinol o yma, felly dydy o'n arferol gofyn i Mr Basford oedd i mewn yma, ond mae fyny chi ysgwrs fel y cadeirydd. Ie, mi nawn ni un cwestiwn i Mr Basford ar y hi wedyn, awn ni ymlaen efo'r rhaglen. Ych chi ar y fyd, Mr Basford, da ni'n clywed chi. Okay. No problem. Sorry. Thank you. So firstly, before I jump into that, I just confirm NRW are the reservoir undertaker. So we have an interest in this site long term to make sure it's inspected and maintained. So by being a reservoir undertaker, we have a legal duty to make sure that we inspect and maintain and carry out works in the future on the scheme. So that's important to say. In terms of the agreements we have with third parties, we are talking about, the terms of the agreement are still to be absolutely signed, sealed, but we are within that agreement looking at the long term. So
although I can't share the exact details of each agreement on this call, we are entering into those agreements, considering the long term, and it's in our interest as well as, you know, as a public environmental regulator, public body, to ensure that those remain for the long term. So I want to give that reassurance to committee that we will be satisfying the conditions being placed on us. We will be working with the LPA, and we will not be commencing works until the LPA is satisfied. Iawn, diolch yn fawr iawn am hynna. Dwi wedi gadael y drafodaeth yn ymlaen fel hyn oherwydd mae'r torri'r holl goed na mynd i we newid yr olyglan syrdanol fan hyn de, am flynyddoedd i ddod felly. Edgar. Ie, Mr Cadeirydd, eisiau gair efo Iwan o'n i a digwyr, ond dwi wedi colli chi o pan ath Andrew Basford ddechrau siarad oedd y broblem ar internet, wedi cael ei sortio wan drwy penrhyndeudraeth, ac dwi ddim i gymryd rhan i mwy, ia? Dwi'n iawn? Dyna fo, ia, os ydych chi wedi methu rhan o'r drafodaeth, os oedd ddim yn briodol chi gymryd rhan. Iawn, Iawn. Ie, jyst yn glir, diolch. Iawn, diolch yn fawr. Dwi'n cael llaw neb arall i fyny. Felly dwi'n cymryd bod ni'n mynd i bleidlais. Os ydyn ni'n gwneud hynna, Iwan, dyn ni'n mynd Os ydyn ni'n awgrymu oherwydd maint y prosiect, a da ni'n gwybod, mae'n nifer heb siarad ys gwrs, da ni'n gwybod sut mae'r bleidlais yn debygol fod, a dwi'n meddwl mai mynd trwy'r rhestr o'r aelodau sy'n bresennol fasa'r ffordd orau a gofyn am ei pleidlais unigol. Iawn, oce, nawn ni hynna. Iwan sy'n gofyn? A chi sydd yn arfer mynd trwy'r rhestr, dwi'n cyfnodi efo Anwen i ni, dwi'n falch bod na ddim bod pawb yn gytun ar y pleidlais. Iawn, dwi o blaid y cynllun. Alwyn? O blaid. Anwen? O blaid. Judith? Blaid. Edgar? Diolch cael nachdi. Elfed? O blaid. John? O blaid. Philip Gapper? O blaid. Wyn? O blaid. Ifor? O blaid. Brian? In favour. Tracy yma? O blaid. Diolch yn fawr. Sara ddim yma. Tim ddim yma. Ac Owain? O blaid. Dyna ni, diolch yn iawn chi, mae'n wedi basio yn un frydol. Diolch yn fawr. Reit, o'n i mlaen i Fryn Derw Cilfor Talsarnau. Aled. Diolch, Mr Cadeirydd. Yn gweld y cyflwyniad? Ydyn. Mr Cadeirydd, fel mae'r aelodau'n ymwybodol, ystyrwyd y cais mewn wreiddiol yn ystod Pwyllgor Cynllunio Mynediad mis Mawrth, pryd benderfynwyd i gohirio penderfyniad i ofyn am gyfiawnhad am y maint ar adda y cynnig. Ers hynny, mae'r swyddogion wedi bod yn trafodaethau efo'r asiant, wedyn mae'n ymwneud pellach wedi ei dderbyn. So, felly cais di hwn i newid defnydd rhan o diwedd amaethyddol i leoli busnes gwerthu gynnau a bledu wedi caniatáu darfan gyfeirniad N577/5A. Mae safle jyst tu allan i bentref Cilfor, bell ar y ffordd i Talsarna. Mae'r adeilad wedi ymwneud rhan o'r adeilad amaethyddol wedi i ymwneud presennol yn defnyddio hanner adeilad yna o fewn y safle. Mynediad y safle yma i fyny ffordd Cil o fer y Briffordd. Dyma'r adeilad stabl hwnnw wreiddiol lle mae'r busnes yn bodoli yn bresennol. Adeilad reis fychan, mae siop gynna fychan o fewn yr adeilad yna lle. Mae'n jyst dangos fideo i chi o'r chi cael gwybod sy'n ar y safle lle. So felly cael lawr yn yr adeilad bresennol. Mae hwn wedi ddeioli i ffwrdd o'r adeilad sy'n destyn y cais bresennol.
Mae'r dir y safle a wedyn cyrraedd i fyny tuag at adeilad sy'n destyn i'r cais lle'r rhan o'r adeilad ymwneud yno. So felly dyma llun o'r adeilad. Mae'r gwaith wedi dechrau yna, ond mae'r ymgeisydd yn ymwybodol bod yn gwneud hwnnw ar risg ei hun. So mae'n trosi hanner adeilad ar gyfer uned manwerthu hynna. Dilyn, cyfarfodydd mis Mawrth, fel sonwyd drafodwyd y cais gyda nhw, ond yn derbynwyd cynllun llawer manwl sy'n dangos bod yna le manwerthu o 22 metr sgwar. Mae siop presennol gyda 15 so cynyddu o'r 7 metr sgwar. Ystyried cynllunio perthnasol di polisi datblygu 24 manwerthu, a mae polisi ma'n glir y cyfynnu datblygiadau manwerthu prif eisydd manwerthu o fewn trefi a phentrefi. Mae'r lleoliad y safle mewn cefn gwlad agored. Wedi derbyn o wybodaeth pellach a datganiad cyfiawnhad, a hefyd mae'r ymgeisydd wedi cytuno i roi i fyny y caniatad ar y siop presennol. Os yw'n o'r farn, gellir ystyried y cais yma yn groes i'r polisi datblygu 24. O'n i'n dweud mae'r arwynebau manwerthu jyst yn cynyddu o 15 i 22. Diolchio'r caniatad presennol fe rhaid gwneud hyn drwy gytundeb gyfreithiol. Dyma ddim gwrthwynebiad gen ymgynghorwyr statudol. Ers y Pwyllgor mis Mawrth, mae'r awdurdod wedi derbyn 42 o lythyrau'n cefnogi y bwriad i leoli'r busnes. Ers i'r adroddiad gael ei gyhoeddi, da ni wedi derbyn 2 lythyr wrthwynebiad. Mae'r llythyr wrthwynebiadau'n gweithio o'r maes carfanau arcdy sy'n islawr y safle. Maen nhw'n cwyno bod yna sŵn o ymdrillio o'r saethu yn y creac agos lle a bod yna'n cael effaith ar eu mwynderau nhw a'r mwynderau'r presylwyr y carfanau lle. Felly, o ystyried gwybodaeth bellach sydd wedi derbyn, cynllun llawer manwl, sef gellir amodi'r cynllun yma lle. Y cynnydd lleiaf ac y cytundeb ac os bydd yr ymgeisydd yn bodlon hyrwyddo'r gytundeb i ildio caniatad presennol, ystyried gellir oherwydd rhinwedd y cais yma, ystyried y cynllunio gellir rhaid caniatad yn yr ysgrifedig ar amodau presennol, a'r amodau yna fydd yn cyfynnu'r defnydd, yn unol â'r cynlluniau, yn unol â'r cynllun llawer manwl, ac oriau yn cyfynnu pryd gellir agor y siop lle, fel am ynylir yn yr adroddiad. Diolch, Mr David. Iawn, diolch yn iawn. Reit, so rwy'n am gynnig? Neu ofyn cwestiwn neu rhywbeth? John? Cynnig yr argymhelliad, mae pawb i weld yn hapus, mae'r ymgynghoriadau cyngor Cymraeg Tolsan yn hapus, Gwynedd yn hapus, Gwarchod y Coed yn hapus, mae Heddlu Gogledd Cymru'n cefnogio ar sail diogelwch ac ecoleg os yw'n broblem yn fan felly dwi'n cefnogi'r cais. Iawn, diolch yn iawn. Phil? Dwi'n gapur? Yeah, thanks very much, Mr. Chairman. Yeah, it seems to me that the applicant has addressed all the issues that concerned us last time, and I'm happy to second the proposal. Diolch yn iawn. Anwen? Ond dwi'n yn cefnogi John i dderbyn y cais yn ôl yr argymhelliad yn falch iawn bod o'n cael i gytuno ac fydd yna waith ychwanegol yn cael ei greu yn yr ardal ac dwi'n falch iawn bod o'n cael ei ganiatáu. Diolch yn fawr. Iawn, diolch Anwen. Owain? Diolch, Mr Cadeirydd. Ie, jyst ategu sylwadau yna, ond i longyfarch y swyddogion am dod i ateb sy'n plesio, neu'n ymddangos bod o'n plesio pawb beth yna ac yn dod goresgyn y rei o'r pryderon ag un yr Pwyllgor
mis Mawrth. Yr unig gwestiwn sgen i ydy'r ynglyn â'r cyfyngiadau oriau, ydy o'n angenrheidiol a resymol i gyfyngu gwerthiant ar gwyliau cyhoeddus ar banc? Mr Cadeirydd, da ni wedi trafod yr ymwneud yma efo'r ymgeisydd a'i asiant. Mae wedi ganfodol yn hynny lle. Dwi'n meddwl bod o'n derbyn bod yr amod yn dderbyniol allan o weithredu hwnnw lle dyn nhw ddim wedi dreifio fel arall. Iawn, diolch yn fawr. Reit, dwi'n gweld bod yna law arall i fyny isio siarad. Awn ni i bleidlais felly. Os ydych chi fel bodlon. Dwi'n cymryd mae hen law, di hwnna i Phil. Diolch yn fawr. Reit, mi dwi o blaid. Yes, it's a historical hand. Alwy Griffith. O blaid. Diolch yn fawr. Anwen. O blaid. Judith. Atal. Edgar. O blaid. Elfed. O blaid. John. O blaid. Phil. O blaid. Wyn. O blaid. Ifor. Blaid. Brian. Abstain. Tracy. Di Tracy efo ni, di mynd. Mae Tracy wedi mynd, di gadael ni chwarter wedi 11. Oce, diolch yn fawr. Owain. O blaid. Dyna ni, mae hwnna wedi gario. Diolch yn fawr. Awn ni ymlaen i'r nesaf yn Llan Gywair. Sy'n clywed o'n fawr. Thank you, Chairman. This is, to all intents and purposes, an update report for you. It's an application that was brought before you back in March 2020. I'll just share the screen with you. It's an application for a change of use of an outbuilding at Plas Llangywair in Llangywair near Bala. The application is for change of use to a single dwelling, 2 bedrooms, very small. Plas Llangywair is a listed building, so it's a curtilage building to a listed building. If I just show you, it's this building here, and this is Plas Llangywair. Nice outbuilding, redundant from its previous use. I'll just run through access onto the neighbouring highway. Proposal. Oh. This is the existing, and this is the proposed. So very little external alterations using existing openings. So the effect on the listed building is considered to be acceptable. 2 bedroom, very simple, no extension, and parking area and servicing. Complies with policies. In the agenda, we've got the previous report, which is begins on page 62. That's the one that was presented to you back in March 2020. The new report, which begins on page 59, is an addendum report. At the time in March, the applicant was willing to sign a Section 106 agreement and pay a commuted sum of somewhere just over £47,000. Since that time, the applicant has changed his mind and now wishes to sign a Section 106 agreement, affordable local occupancy, which obviously is more advantageous to the local community. With a payment of a commuted sum, the building would be lost to possibly second home or holiday home. But with the
new 106 or the amended 106 that they're now requesting, it'll be for local person in need of housing, and the affordability set in perpetuity. So it's really just an updated recommendation and seeking a resolution from members that you're happy with that, and we can then proceed with the updated Section 106 agreement. And the recommendation remains the same, to approve, subject now to a Section 106 agreement for affordability and local person and appropriate conditions. Iawn, diolch yn fawr, Richard. Gawn ni pawb yn ôl yma. Iawn, Brian. Thank you, Chair. I have a question about the 106 agreement. Richard indicated they're in perpetuity. What happens if, and I'm not looking at 30 years' time, I'm looking at 5 years' time or 10 years' time, if the applicant finds that there is no local person requiring it, can that agreement be removed? What happens with the terms of the 106 agreement is that there is, if it's advertised and nobody can fill it, it does sort of gradually become graduated down to open market, but on resale it goes back to the original terms, which is affordable local occupancy. But there is also a mortgagee in possession clause if it is defaulted. If the mortgage is defaulted, the mortgage company can then offer it as an open market dwelling. Just for me to come in ar hwnna hefyd, mae yna fatha cascade ceisiadau yma, felly os yn y lle cyntaf mae'r angen fforddiadwy i fod i gael ei gyrraedd o fewn cyngor cymuned lle mae'r adeilad rwan, sef cyngor cymuned Llangwar. Os dyn nhw'n methu llenwi'r tŷ o'r ardal yna, mae'n mynd i'r cyngorau cymuned cyfagos, so'r cyngorau cymuned sydd yn amgylchu Llangwar. Mae'n mynd i'r sir, os dwi'n cofio'n iawn, i gyd os dyn nhw'n methu llenwi fo o'r cyngorau cymuned o amgylch Llangwar. Felly mae yna ryw effaith rhaeadr mewn ffordd o'r hynny. Iawn, diolch yn iawn. Thank you. Edgar? Ia, diolch yn fawr, Mr. Cadeirydd. Ia, dwi'n falch bod hwn wedi troi a dwi'n cynnig bod ni'n mynd efo'r argymelliad. Iawn, diolch yn iawn. Sy'n rhywun eilio'r argymelliad? Di Wyn yn eilio? Na, cwestiwn o gynnau, Cadeirydd. Reit, oce, cwestiwn. Dilyn ymlaen o be oedd Richard a John yn dweud rwan, wrth gwrs, mi allai'r ymgeisydd, dwi'n cymeryd, dod yn ôl yr unrhyw amser a gofyn am ganiatad i newid yr dynodiad ac i dalu swm cymunedig yn y dyfodol, neu ydy hyn yn atal yn hynny o gwbl? There is, Chairman, there is a minimum term that they can't do it within the first 5 years. That's set in statute, so they're not able to do that. But yes, they can certainly come back and ask us to change the terms to a commuted sum at a later date, and it will be down to us whether we agree to it or not. If the Section 106 still serves a useful purpose, then we can refuse it. Diolch Richard. Hapus eilio'r cynnig. Iawn, diolch yn iawn. Swn rhywun arall sy'n siarad? Os nad oes, awn ni i bleidlais. Wi o blaid. Alwyn? Helo? Alwyn, oce, iawn. Atal bleidlais. Atal, oce. Anwen? Blaid. Judith? Blaid. Edgar o blaid. Elfed? Blaid. John? Blaid. Philip? Blaid. Wyn o blaid. Ifor? O blaid. Ryan? In favour.
Owen Wyn. O blaid. Diolch yn fawr, mae hwnna wedi'w ganiatáu. Diolch yn iawn. Dyna ni o'r cynllunio. Awn ni ymlaen, gwaith y rhaglen. Rhybuddion gorfodaeth. Rhestr o achosion cydymffurfiaeth. Tudalen 76. Gan rywun fe eisiau codi yn fan'na? Tudalen 77. Mae'n llaw i fyny ac yn anwan uwch. Reit, oce, John. Ia, mae hwn, rhywbeth y gyffredinol ydy hwn mewn ffordd. Rhif 5 pod yn Capel Garmon. Fel dwi'n deall, dim ond 5 sydd wedi cael cais cynllunio mewn blwyddyn, ond mae'n ei 4 o'n blwyddyn ni heddiw. Ydy o fair yn un neu beth yw'r rheswm am hyn? Beth yw'r 4 sy'n blwyddyn i heddiw, dwi'n dall, John? Wel, mae gen ti un rhif 5 yn does. Yn y tudalen yna, mae'r fod i sôn. Ia, mae'n 4, gen ti pod wedyn a rhif 14. Mae gen ti pod wedi rhif 7, mae'n 4 o'n blwyddyn ni heddiw does. Ti'n all ôl? Jonathan, seteb hwnna? Sorry, John, dwi'n cweith yn dall y cwestiwn. Ia, cwestiwn ydy, dim ond 5 cais gynllunio da ni wedi cael am pods ers blwyddyn i gychwyn. Off top ym mhen, John, dydw i ddim yn cofio. Ia, o'n i darllen o'r adroddiad, mae dim ond 5 oed mewn blwyddyn. Mae'n 4 o'n blwyddyn i heddiw, ond i awdur doledig. A dim polisi ni neu pam o bobl ddim yn trio am cais gynllunio hefo nhw. Mae rhywbeth yn bod mae rhaid oes i gael dim ond 5 yn trio a mae'n 4 o'n blwyddyn i heddiw. Dwi'n gwybod, mae'n olio yna y datblygiadau ar y rhestr yma heddiw, John. Dwi'n ateb y gwestiwn yna, sori. Iawn. Oce, tudalen 77. Mr Cadeirydd, gyda i rhif 12, pwll nofio Harlech, mae defnydd o'r maes parcio ar gyfer parcio cartrefi modur dros nos. Sgyn y cyfarwyddwyr y ganolfan, ddim rheolaeth dros hyn, achos mae'r lle'n agored, a dyn nhw'n gwybod bod yna rei mynd yna. Dyn nhw'n cael ddim tal amdanyn nhw, dyn nhw'n gwybod be felly nhw'n neud i reoli hyn, heb roi rhyw bariau neu rhywbeth ar draws mynediad y maes parcio, dyn dwi'n gwybod be mae'r parc yn mynd i wneud am hyn, ond dwi'n gwybod o ffaith na ddim bai y cyfarwyddwr o pwll nofio ydi o bod camperfans ma'n parcio yna, da chi'n bod fel maen nhw'n chwilio am bob man, o'n i'n gweld wrth bora mae yna rhain maes parcio lawr wrth y traeth yn Harlech. Dyn dwi'n gwybod, ond ddim, yn sicr ddim bai rhai y pwll nofio di bod rhain parcio yna. Just dod â hwnnw i'ch sylw o'n isio. Diolch. Diolch yn fawr am hynna. Tudalen 78. 79. Mae'n llaw i fyny. Mae'n llaw i fyny. Mae'n rhaglen ymlaen, John ag Ifor. Ie, Owain. Ia, Mr Cadeirydd, rhif 19 ar dudalen 78. Zip World, dwi'n gweld bod hwn yn mynd yn ôl i Ionawr 2020. A dwi'n gwybod bod yna pyn bach o hanes yn y safle yma o'r cwmni yn wneud pethau wedyn gofyn am faddeuant. Dwi'n meddwl faint o drafod sydd wedi bod efo Zip World i drio cael gwell dealltwriaeth bod nhw'n cynllunio'n well na maen nhw wedi bod yn wneud yn y gorffennol. Mr Cadeirydd, dret a bod yna fys yn gysylltiedig ar achos yma. Nath yn osod caban yma yn edrych y waith cyn i'r Covid mis Mawrth ddiwethaf. Dwi wedi bod yn trafod o'r nod yn siŵr be o'n wedi gwneud efo lenni. Ond pryd wedi tynnu sylw nhw lawer gwaith ydy rhaid nhw fod ceisiadau mewn i trafod efo slogan o'n llaw cyn wneud unrhyw waith. Iawn, diolch, Aled. Ifor? Siwrthio.
Ie, mae yna dipyn i 1, 3, 5, 7, 9, 10 pods a carafannau. Di hwn yn sgil, neu gan bod ni mewn pandemig, bod pobl yn trio ennill pres gan bod pobl yn aros adre a gweld cyfle. Sut maen nhw'n cael ei dal? Dyn nhw'n rhestru ar Airbnb neu sut maen nhw'n cael ei dal? Cwestiwn gyffredinol, dweud y gwir, jyst gael patrwm. Iawn, Jonathan, sôn hwnna? Ie, dwi'n gwybod mae Jane eisiau dod fewn fama bosib. So I'm actually finding the translation, it's very, very faint. So if you probably see, I've actually got my head straight right to my computer. So to try and hear it, I have raised the issue with Rob. The fact you're just saying in terms of the additional, the number of sort of concerns in regard to caravans. I'll ask you a direct question then. 1, 3, 5, 7, 9, 10. Basically, there seems to be a massive increase of pods and caravan infringements. Is this a knee-jerk reaction to the pandemic and people are trying to take advantage because people are staying home and not going abroad? And are they getting caught by Airbnb? I'm just asking what the pattern is here. Yeah, I mean, obviously, so since the pandemic and everything, that yes, there does seem to be an increase in number of concerns that we're getting. Just so during the time during lockdown, we didn't get as many concerns. But obviously, that as lockdown is relaxed, we are getting more concerns and we're getting more complaints from members of the public, and it's just a trend that we are noting. Obviously, we need to investigate them and take it forward. Okay. Is there any way of preventing them, Jane, or? And unfortunately, it's probably just getting the message out there in terms of that, you need planning permission for them. It's very difficult. Obviously, a lot of people think that you don't need planning permission for caravans. It depends on circumstances, and in each individual site, there's sort of different circumstances. There are permitted development rights and so forth. And it's just a case that we need to investigate each one individually to ascertain whether there is any permitted development rights there or whether it's a case that there is a breach of planning control, and look at those individual circumstances. Is it worth us as a body marketing this on our own social media to make that message clear? Potentially, absolutely, there is something, because it's say that it's a case that we are seeing an increase in these compliance cases with these particular aspects. So it's something that we could potentially look at taking forward and seeing whether we can do something and attempt to do something proactive. Yeah. Yeah. Thank you, Jane. Iawn, diolch yn fawr. Diolch, Jane. John? Ie, diolch yn fawr, Angelyn. Ie, nôl at bwys o fe harlech, mae'n y faes parcio, mae lawer iawn o faes parcio eraill, rhai Gwynedd ac ati, sydd o hyd ac Aberfan, Aberdyfi, Domwydchyd, i ni yn Llanycil enghraifft, a rhai parcio fan ni, a da ni'n mynd i, sydd ni yn mynd i allu sortio'n allan. Mae'n broblem wedi codi ystalwm ond. Gweld, o'ch chi'n biga'r pwllofia harlech yn ddim yn ffordd iawn yn dod cwmpas ni. O'n i gysylltu gyda'r cyngor sir. Sy eisiau gwneud? Allai ddod fewn, just dweud na, dwi'n gwybod os chi'n clywed fi, sori, cos mae'n waith yn mynd ymlaen yma. Just i ddweud na, di derbyn y cwyn yna, da ni di derbyn cwynion eraill yn yna, maes parcio yn safleoedd eraill, felly da ni'n edrych fewn i hwn, gan bod ni di derbyn y cwyn. Fysa ni gwneud un peth os fysa ni'n derbyn cwynion am safleoedd eraill hefyd. Iawn, diolch yn iawn am hynna. Wyn? Diolch yn hefyd. Ti'n torri fyny o siarad gwyd? Dach chi'n gwybod i? Dwi'n doredig. Gael gychwyn. Na i ffoedd y camera, dach chi'n clywed i rwan? Ynddo. Mewn cyfarfod efo cynghora cymuned neithiwr a ddysyn ymwybodol o safle wer enw Parc Fan Night. Ac yn fanno, mae yna restr o feisydd parcio sydd yn tyb yr aelodau
yr app neu'r safle we yn addas i barcio motorhomes a carafania hefyd dros nos ac am fwy nag un noson. A maen nhw'n rhestru'r sefyllfaoedd hyd a lled y wlad ac Ewrop am hynny yn cynnwys y parc wrth reswm ac maen nhw'n rhestru'r lleoliadau, be 'di'r adnoddau sydd yna, toiledau neu ddim, ac mae'n enghreifftiau bobl yn aros yn y llefydd yma am nosweithiau ar y tro. Da ni'n mynd i fod mewn sefyllfaoedd lle maen nhw'n cael eu troi yn feysydd carafana answyddogol heb ganiatâd cynllunio. Ac mae bobl yn gweld nhw'n dderbyniol i aros yna am gyfnod. Dwi'n yn siŵr am beth yw'r ateb, ond mae rhywbeth rhaid ni fod yn poeni amdano fo, dwi'n meddwl. Da ni mewn sefyllfaoedd lle yna un enghraifft oedd yn Ysbytifa, mae yna faes parcio bychan yng nghanol y pentra, ac yr awgrym oedd bod yna le i 5 o motorhomes i aros yna. Yn amlwg, mae'n sefyllfa sydd ddim yn beth da ni isio, ond dwi'n siŵr am beth fydden ni'n wneud amdano fo, ond mae rhywbeth sy'n codi pryder, a wrth gwrs mae'r llynedd ac eleni yn mynd i wneud pethau'n waith. Dwi'n siŵr am beth yw'r ateb, a dwi'n siŵr am os ydy'n gwestiwn i neb yn benodol, ond dwi'n meddwl bod rhaid ni edrych ar y sefyllfa ac edrych os oes yna rhywbeth yn wneud i atal o. Diolch am hynny, Wyn. Yn sicr mae'n creu pryder yn dydi. Ydy'n bosib gyrru i'r swyddogion yr wefan fel ti wedi weld o'r holl enwau yma arni lle mae'n gyrru bobl i barcio. Medrwn, mae Helen ac Angela yn ymwybodol ohono fo, so dwi'n cymeryd mod i'n bach yn hwyr i'r parti fy hyn. Ond mae o'n yn bryderus bod o'n rhoi rhywbeth o gyfiawnhad i bobl ddefnyddio y llefydd yma sydd yn erbyn be mae'n cymunedau ni eisiau yn aml iawn. Iawn, oce, diolch. Jen? So can I just add, that we are aware about this app that has been, and yes, we've been sort of discussing it with Angela and Helen with engagement. So it's something that we can look into. Obviously, sort of it will take up the resources, but we can hopefully between departments we can have a look into this further. Obviously, we'd have to sort of look at all the individual sites, and we'd have to ascertain as well whether there is a breach of planning control there in terms of what's sort of been undertaken, and whether there's an actual material change in terms of what the actual use of the land is, so that there will be sort of quite an element of work there that we'd need to be involved with. Iawn, diolch yn iawn. Ydy'n bosib hefyd, os ydydd drwy dynnu sylw'r Llywodraeth yng Nghaerdydd i hyn? Achos mae'n broblem gynyddol rwan dydy hyn, yn ydych chi'n cysbysebu llefydd mae'r we, de. Iawn, awn ni ymlaen, dudalen 79. 80. 81. 82. 83. Yes, Chair, please. This is really a general point, but I see that we have, sorry, it's perhaps not the right one, but anyway, there's a general point which is to do with a question of expediency for proceeding to legal or other measures. I was wondering whether we had a policy in relation to that, and if so, when it was last reviewed and how we make that judgment. Because a number of the cases this week have been kind of written off because it's been decided it's not expedient to proceed, and I'm wondering how we make that judgment. O ti sôn am beth penodol fan hyn, Brian, cos dwi'n siŵr iawn beth sy'n gen ti fan hyn. Not specifically, I just noticed a bit like the other trend, there seemed to be a trend this month of expediency not to proceed. Dwi'n meddwl bod gan Jane. Chairman, Jane, yeah. I can answer that. Yes, there is. It's not a case that we just close cases. We do have a process whereby we actually carry out an assessment, and it's a not expediency report, and it's very similar to basic
looking at basically like a delegated report when you look and sort of determine whether you'd grant planning permission or not. So we look at the expediency of that with the relevant policies of the area region, local development plan and other sort of material considerations, and we make a decision in that way. So there is actually a report. So anything that you see where it says that it's been not expedient to take formal to take action, that we do have a paper trail that actually sort of advises as to how we've come to that decision. Thank you. Iawn, diolch yn fawr. Dalen 85. 86. 87. 88. 89. Eirydd, Yep. da ni fymryn nes i'r lan i wybod pryd mae'r APCE ffurfiol yn dechrau efo'r Nant Gwmpra nisa. Ian, Alwyn, gathon ni'r penderfyniad ddoe, mae'r apel wedi cael ei ganiatáu, felly bydd o ddim achos pellach i'r awdurdod efo yma. Mae'r arolygaeth wedi asesu'r estyniad a maen nhw'n gweld o fel estyniad derbyniol. Felly, gath hwnna fel ddoe, dwi'n di darllen o'n fanol fy hun eto. Mi fydd ni'n dod ar adroddiad i'r gweithio nesaf. Diolch yn fawr. Iawn, 89, hwnna'n 90. 91. 92. 93. A dyna ni, dyn ni'n ymlaen i gytundebau adran 106 gwybodaeth. Dwi'n gwestiwn yn fanna? Nad oes, o'n i ymlaen i geisiadau na phenderfynwyd arnynt ers 13 wythnos. Gwestiwn yn fanna? Rhestr bapurau cefndir, eto y gwybodaeth. Penderfyniadau dirprwyedig, ceisiadau wedi caniatáu, eto gwybodaeth. Ac dal yn ola, penderfyniad apel Craig yn Lanch, felly mae'r Lanch yn Aberdyfi di hwnna, gwybodaeth eto. Jane? Yeah, I just thought I'd provide an update in regard to the appeal decision that was made. That we did actually recommend refusal for this on two counts in terms of Development Policy 5 and the fact that the proposed semi-detached dwellings were going to be situated within open space, and also the fact that the ecological concerns was the fact we had insufficient information to actually make an informed decision. Those were the two reasons for refusal that we put forward, and it was pleasing to see that the actual inspector has sort of concurred with both of those reasons. In particular, Caroline Wilson, the authorities ecologist, she put in a quite extensive and comprehensive statement to sort of substantiate the ecological concerns that we had, particularly in regard to the otters, and obviously the inspector in this instance has concurred with both the reasons for refusal in this instance, so it was a good decision. Thank you. Diolch yn fawr iawn, Jane. Dyna ni wedi gorffen.